Bilkantur AE 2001 karışık parasal makinesi. Dolar, Euro, GBP, Türk lirası, Suriye parasını otomatik tanır. Karışık halde sayar, sahtelik kontrolü yapar. Auto modunda para birimini seçmenize gerek kalmaz efendim. Bir miktar para atıyorum. Toplam adet, toplam tutar, hangisinden kaçar tane saydığını tek ekranda gösteriyor. Yanında harici müşteri ekranı gelmekte. Kullanım kılavuzu, güç kablosu gelmektedir. Bir miktar sahte para atıyorum desteği içerisinde. Birkaç tane sahtelik performansını göstermek için. Desteği tamamen karıştırdım. Gördüğünüz gibi sahtede uyarı veriyor. Son düşen para sahte paradır. Gördüğünüz gibi. Anlatacaklarımız bu kadar. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.